Damai debatana semurung sian saluk naroha imana mangramuti akati-hati doho pikiranmu nabi di pagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hatani debata dihita di mingguon ima sian suratni Apostel Paulus tuhuria Filipi bidutulu mamukama ayat 4b Rodi ayat 14. Songonon ma didok. Aimolo diripu deba adong si pangasahononna di pardagingon dalam ahumanian tarsunat di ari pawaluhon doau nasian bangso Israel marga Benyamin halak Heber tubuh ni halak Heber halak parise mangihuton patiki garangdo rohaku mangalele huriai so hasurahan di hati goran nasian patik alai nau parutungan hian diau harugian doi hujujur alani Kristusi saluhu nado tahe huetong harugian tumibakkon hamuliaun ni panadaun di Kristus Yesus Tuhaki ala ibana husiakon saluhu nai jala orbu-orbu doi huetong asa huomo Kristus asa di bagasan ibana ahu didapot unang ma marhati goran sian patik tung sian hapor siaun di Kristus do ima hati goran nasian debata namarujahan di hapor siaun asa hutadda ibana dohot hagogoon ni haheheon nai rodi hasasaor tu akka hapor suhonna di nagabe sa pangalaho ahu dohot ibana di hamamate nain anggiat sahat au tu haheheon nasian akka namate apala nau sanga hutakkupi manang nau gabe sundenggan alai sai hueahido anggiat tertakup ahu isongon nau tinakkup ni Kristus Yesus si ahum alia kadongan dak kurajumi diriku nau sun hutakkupi odo tahe huhalupahon na dipudikku hueahi akkana dijolo dopak padangido hupus-pus dopak upah hamonangan nasian panjawon ni debata sian gicang di pagasan Kristus Yesusi ima sahatna uriani tuhata topik dihita ima Kristus do pandang situjon heado iba bergabung hudul disada punguan arisan marga jadi adong do halak ngabakona olanna anakon nado di baritahon molo siakangaku begini begono ninna si nomor 2 songonon mak songoni mas seterusna bapakokna marapi purun mak dicari tahun HP holanna tamat SMA dope anong halak dan apala barani ibana pabuah-buahon anak kona nong berhasil gari ada halak nama katidakon keberhasilan kesuksesan ni akayana konna bah mulai daun daba luar biasa donin anak kona berhasil be burju-burju sude ya. Jala memang di tonga-tonga ni ngolutta tar songoni do pehita te daku potong manang na setuju do hita disi manang na songoni do hita satu pihak memang itu tidak salah lah satu kebanggaan dapat membanggakan anak-anak kita membanggakan jabatan yang sudah kita terima dulu ya
atau juga kedudukan yang tinggi yang sudah kita lewati. Alai si adong do hala nang pedang hudul do mana be imana di kedudukan nai imana do na power syndrome mate. Nah, seidope di buan-buan manang natu dia herana ibana namana memimpin sude. Ya, banyak seperti itu. Jala memang terna pakko dosa sahala nasonguni. Adong do hala merasa dia tidak melakukan apa-apa. Jala di bagasan serep ni rohana. Kemudian itu hatta membanggakan masa lalu itu soal biasa. Tetapi bagaimana kita mau mempertahankan masa lalu itu hingga masa kini, itu yang sulit. Adong do sahala na poso na sukses jala berprestasi ibana imana marguar ken Noguchi sahala na poso Jepang nama umur 25 tahun ngabohi ibana mendaki puncak Everest. Ale justru kecewa do ibana di aka pihak media ala dang disukun tersongon dia ma ibana laho mencapai keberhasilan ni nabu ibana mencapai langit dunia ima puncak gunungi. Ale justru disukun gunung dia do pemusena naing si talu konom muninna. Ya, jadi ada ketidakpuasan di sana sini. Itulah yang sering terjadi di dalam kehidupan kita. Apakah itu seorang pebisnis, apakah itu seorang artis, atau juga seorang atlet. Ya. Yang lebih dikenang masyarakat adalah bagaimana mereka bisa mempertahankan kesuksesannya. Itu yang sebenarnya. Tapi di satu pihak memang kita bisa melupakan masa lalu yang buruk, yang memalukan. Tapi di pihak lain kita sulit melupakan masa lalu yang membanggakan kita. Ini yang menjadi persoalan. Kemudian itu hatta ditrupukon na parjolo na naing berengorta ima buhado hita naing mangalupahon kebanggaan masa lalu. Buhado hita marsi ajar sian profil manang kehidupan ni Apostel Paulus. Di hati-hati ibana dang dope bertobat manang manada Jesusi luar biasa do di hati dakon ibana di dok ibana molo sian pardagingon boy do di pangasahon ibana ala adong do hak istimewa songon halak Yahudi itu bu doau songon halak Heber jala halak Heber doau sian margani si Benyamin disunak doau di ari pawaluhon jala tardo halak Parise doau molo halak Parise di halak Yahudi ima halak na mancamoton aka patik ni debata hukum Taurat nasi onom 110 nagudangi dan itu adalah hak istimewa mereka. Jala di pabua Apostel Paulus di banggahon ibana do imana silele halak Kristen ujui na membinasakan gunang aka na Porsea di Kristusi itu menjadi suatu kebanggaan. Dan bagi orang Yahudi kebanggaan mereka menganggap ketika mereka melakukan kehendak Tuhan adalah membinasakan orang-orang yang tidak percaya di luar orang Yahudi. Jadi pemahaman ini adalah pemahaman yang salah. Mereka pikir mereka sudah melakukan apa yang benar di hadapan Tuhan sekalipun mereka membinasakan orang-orang di luar Yahudi. Kemudian itu hatta Apostel Paulus sahala cendikiawan orang yang berilmu, yang berpengetahuan jala sudah halak mengidam-idamkan songoni ngadong di ibana itu yang
harusnya patut dia banggakan. Alai ahama di doki bana justru boido di halupahon ibanai. Jangan dong nadenggan nau dapot sianingin. Puasa pola di do Apostel Paulus bahwa sudi na adong di ibanai songon orbu doi. Molo di bahasa aslina sabtabihi tahun terjemahanna ima kotoran nate. Nah, memang ikon layak doi ibolokon tu sampah. Itu terjemahan dalam bahasa Indonesia, semua itu kuanggap sampah katanya. Puasa pola di dok Apostel Paulus. Nah so di panggahun ibana sudah na adong di ibana ujui. Ternyata oma parukilon nama cebalga diadopi Apostel Paulus ala adong do aka pengajar sesat parpoda haliluon na masuk menyusup tu Huria Filipi na memutar balik kon silang ni Kristusi. Nah salelingon nunga di bari tahun ibana hasitongan ni bari tanauli. Aduh harwa poda haliluon na diputar balikkan di pasahat akapar poda haliluon ni di tonga-tongan Huria. Didok nasidah bahwa hukum Taurat patik idona mabuan haluaon. Jadi didok Apostel Paulus di argumenna molo tajaham mulai sian ayak sada luar biasa do ditantang ibana do nasidai saluhutna sattabihata didok nasidah bahwa songon panangga do nasida saluhutna. Pengajar sesat itu sebagai anjing-anjing dan pekerja-pekerja jahat. Alani do macai keras Apostel Paulus laho menuduh nasida nama ngaliluhon haporseaon ni Huria Filipi nang dihita apala ditikion godang aka udah haliduon. Huriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus imana parjolo taringot patiki. Nah paduahon di dokibana bahwa sunat tidaklah menyelamatkan. Justru sonari akan naporsea hita naporsea di Jesusi nong disunat hita marhiti to di porbadia nong pa iason rohatta sian dosa. Jadi hati kita sudah disunat, dikerat dan dibersihkan. Nah alani do disonma Apostel Paulus tetap do ibana laho menegaskan di panadauna di tuhata Jesusi. Nah parjolo iman apa duahon taringot tu hasitongan di panadauna di Jesusi. Ala nunga ditada ibana Jesusi jadi dianggap ibana na sude akan adong di ibana sude parbinotohan na dina mangulahon patiki ibana dang dapot ibana dame nasian Tuhani dang adong dapot ibana songon sada persoran nama cai uli tu debata. Holan di bagasan Kristus do dapoti bahwa hubungan dengan Allah sebagai seperti persahabatan, persekutuan yang intim, yang indah, yang menciptakan damai sejahtera. Apa molo ditiki nama ulahon patiki do ibana, holan na dosa do diulahon ibana. Merasa bahwa mereka lah orang kudus, hanya mereka saja yang mempunyai Tuhan. Hanya mereka saja yang benar-benar melakukan kehendak Tuhan. Apa ditiki nama ngulahon patiki dang boy dicapai ibana, dang boy didodo ibana ahado maksud ahado tujuan di nguluhon di pakasan Tuhani. Holan sada do cara
ima maka porseai Jesusi maniru teladan ni Kristusi ai alanido di doki bana gabe suman maau tu Kristusi sahak tu hamamaten. Artinya adalah bahwa keteladanan Kristus itulah yang dapat dia contoh satu-satunya figur yang menyelamatkannya. Nah paduahon didok ibana bahwa di hatia manada Jesusi imatari waktu haheheon nai bahwa kebangkitannya menjamin setiap orang yang percaya tubuhku hari ini telah dihidupinya karena dia hidup bangkit dari kematian. Kematiannya, kebangkitannya menjamin bahwa hidupku yang akan datang telah dihidupinya sekarang ini. Luar biasa do tilu gini Apostel Paulus. Jala omma nanain dohono ni Apostel Paulus doho di akas surat-surat na asing manang di sada Korin 15 doho akan asingi bahwa kebangkitan Kristus itu sudah menyinari kuburan kita. Jadi macam berbeda do songon pemahaman yang akan ugamun asing bahwa ketika orang sudah mati di kuburan pun mereka disiksa. Maka ada pemahaman ada siksa kubur. Betapa kejamnya Tuhan itu sudah mati kok disiksa lagi. Emangnya dia bisa merasakan? Tak songoni pemahaman di hak Kristen bahwa ketika kita sudah mati, kita mati dan bangkit bersama Kristus. Hidup di dioni. Haheheoni tuhata Jesusi nunga disodangi tanomat tai. Dang mabiar behita taringo tu hamatiani bahwa hamatiani di seberang kematian itu anong do hangoluan napinaradeni Tuhani. Ini teologi Apostel Paulus yang harus kita pahami. Jangan salah kita memahami apalagi pengaruh-pengaruh ni aka ugamo nuaingon. Setelah ia hidup maka kita pun hidup. Kemenangannya adalah kemenanganku, kemenangan kita. Jaminan hidup yang diberikan Yesus itu melalui kematiannya dan kebangkitannya justru dia hadir di dalam kehidupan kita, memelihara kita sampai hari penghakiman. Marlapa tandang adong nabui mabuat hita dung mate pe hita dang bui digonggom si bolisi be hita. Inilah luar biasa pemahaman Apostel Paulus memberikan penegasan nang di hita apalah di tikion. Priani tuhata nah hinaholongan di pagasan Kristus luar biasa do pemahaman Apostel Paulus nah sinordangan itu di Porbadia laho pasahaton hatorangan menentang akaparpoda haliluon sahak tu zaman nuengon bahwa barang siapa yang tidak percaya kepada Kristus itulah antikris. Itulah antikristus. Jadi mulu Apostel Yohanes di kitab Pangkapon simbol antikris itu adalah 666 ya, 666. Itulah orang-orang yang tidak percaya kepada Kristus. Mereka mati masih juga disiksa dalam kuburan. Padahal belum datang hari penghakiman. Tapi halak Kristen paimahon. Kristus neneng roi imarajai. Dan uman nabe akan naprosei. Adong do pengangkatan ima. Dipahudul di Banua Kicangi. Amin. Uriani tuhata ido tujuan ni haporsiota Kristusido. Kristus sentris, dia menjadi pusat dalam kehidupan kita.
Inilah dogma Kristen, keimanan Kristen. Bahwa Kristus itulah tujuan iman kita. Ibana do pandang si tujuan di kita. Adong do sahalak pria Rusia dijatuhi hukuman 20 tahun ikon kerja paksa ibana di Siberia. Bekerja 7 hari, 1 minggu, 14 jam sehari di alam yang tidak bersahabat. Aka tahanan na adong ba matebe do sada-sada ala macai otik do si panganon di leon dungi batin yang tertekan karena kesepian, kesedihan, penderitaan yang berat, kelelahan. Bukan hanya fisik yang lelah, tapi juga batin lelah. Alai justru amat tahun pacupang do ibana do Yesus dihurungani, di tahanan itu, dikerja paksa itu. Yesus bertemu dengan dia. Dan itulah yang mengubah dia, yang memberikan satu pengharapan yang baru, satu tujuan hidup yang baru. Dung dilewati ibana masa tahanan 20 tahun ini, ada satu kebahagiaan di tengah-tengah ninguluna. Heran do sudah halak puasa ibana ditiki di tahanan pe songona berbahagia, tidak merasa songon halak nama dele manang putus asa. Dia belajar bahwa masa lalu apapun itu suka duka, penderitaan yang berat itu dapat dilupakan. Sekalipun di dalam penjara, penderitaan dan hampir mati, tapi Kristus yang sudah mengubah kehidupannya. Jadi songonido lobisianido nani ayeni apostel Paulus. Ada 3 kata kunci jidok ibana di ayat saplopati. Huhalupahon na dipudiku hueahi akana dijolo. Dopak pandangi do hupuspus. Dopak upahamonangan nasian panjoni debatasian gicang di pagasan Kristus Yesusi. Jadi dalam bahasa aslinya ada 3 kata yang sangat mengena dan perlu kita terapkan. Parjolo ima blessing, rasa syukur. Sekalipun di pagasan hurungan ibana, bersyukur do ibana. Paduahon ima namar lojong do ibana mencapai hadiah. Suatu prestasi yang harus dia raih, achievement. Maka dia tidak akan mau melihat lagi ke belakang, apapun yang dia banggakan dulu itu sudah menjadi sampah dan tak berarti, sia-sia. Semua jalan kehidupan orang Yahudi dan tetek bengeknya itu, aturan-aturannya itu sia-sia, tak dapat menyelamatkan. Dan kata ketiga adalah goal, ada tujuan yang harus dia capai. Ima haluaon nasian tuhatai. Nampe sasitonga hira-hira sohu takut manang nahu takut pei alai Yesus nunga manaku pau. Walaupun tidak sempurna, aku sudah menangkapnya, tapi katakanlah bahwa itu sudah kutangkap. Luar biasa ini. Kadang-kadang kita nggak mengerti bahasa Paulus ini. Tapi itulah bahwa tujuan kehidupannya, ada goal yang harus dia capai di dalam kehidupan. Walaupun dia akan mati, tapi kematiannya bukan mati sia-sia. Huriani itu hata ahado nanaing si putih hota di tonga-tonga ni ngoluta apalagi tikion. Tarsongon dia ma panadauta 7
tu Yesus. Kodang do halak manada Yesus kenal ya kenal saja. Tapi tidak benar-benar kenal. Terus dui songon hita jut-jut ai hutadda dui si syukurna babani contoh. Hape dang adong hia pendekatan, dang adong sadak kontak batin, manang dang adong kya makatai manang nasongon dia te. Ali sudah do kita manadai ibana bukan ima contoh nanti. Dan ternyata orang Kristen pun banyak seperti itu. Ya kenal Tuhan ya kenal, tapi tidak pernah hidup di dalamnya. Dia tidak sungguh-sungguh bagaimana dia mengenal Kristus itu yang sudah menyelamatkan dia. Bahwa keselamatan itu gratis, katanya benar gratis. Tetapi tidak pernah mengindahkannya. Yang diparhatutu, nong dipalua Yesus do ibana. Ujungnya mangulu de ibana. Basongoni mah ya Kristen KTP, basongon nahyani do bakrislam. Ya, satu saat dia pakai KTP-nya Kristen, satu saat dia pakai Islam. Betiki ngoluna Islam, dung mate nang Kristen. Kurang gosongoni kan, songon bulung motung ninna. Molo bulung motung asing do dikijang, asing do itoru warnani bulung ne kan itu. Jadi dalam kehidupan kita ini kekristenan, jangan kekristenan abu-abu, tidak ada hitam-hitam, putih-putih. Yang mana kita? Sedangkan Paulus sudah menderita, kok penderitaan kita mungkin berapa persen lah yang kita hadapi dibanding si taunon nih Apostel Paulus. Nah alani do di sana kita naing meniru Apostel Paulus kabe role model ibana nang diaka si taunon di haporseon di pakobasion manangna di saluhut sude nasa ulaon. Uriani itu hata nahina holongan di bagasan Kristus ima di jamita di hita di bagasan minggu-minggu passion apala di tikion tokenari naing mandohoti nama hita di sitaunon ni Yesus si manaringoti ih. Buhado parukilon akadosa nataulahon dia do nanaing sipatu pauta di tonga-tonga ni keluarga jala ahado muse hita keterlibatata laho gabe mitra dongan ni tuhatai laho pararaton barita nauli asa gabe pasu-pasu hita di ngoluta manang di diape hita mangulahon nasa ulautan. Amin. Martang yang main.